National Highway 39 atovarpi Deopani ahavar Madhuram Terang arong kesui atovar angden along bike aphan bus kepatong kangphit ajok bike kevek abang adim along amat apran kedam. Birta kelong ateng ke kedamtang Aru niphai 4 arni Borpathar Police Station angkang arni kangsam porphai 4 ra achitim apor malom National Highway 39 atovarpi Deopani Madhuram Terang arong kesui po pu angden along ihum AS09D 4564 Super Splendor a bike aphan bus kepatong tekang ahir kangtangrak ajok bike kevek abang adim along amat apran kedam. Apran kedamjui abangphu amen karlitang Sunil Chowdhury, arta ningkan 20, arong Bokajan asor pusi pangthekpon. Lapen birta ketokbom apor ahut anke bus abangke Borpathar alongsi nepon longcheklo pusi raikom saikhi atum pen nangpachinidun. Labangso birta arjulongsi Borpathar raikom saikhi atum adim aklong an palidunsi kedo an asai sitame klemponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.